Hello, tahsan chate ho jouse, tuni nikhoa hiche channel a Pathen thu hung kisei ana ngai a, ana ve ho jouse Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol in ahi. Tunia hi avela Pathen thu ini kihoulim khom kit diu ahin, Second Timothy bung 3 chang 16na asei ma banga chu, Pathen thu hi eiho dinga ikihilna diu, ikiphona diu, chule ikipuijangna diu, chonphat imu theina diu ahi ti ma bangin, ipi thu, ipi thu hitata Pathen thu a kona ikihil diu ahi tin i Bible u chun eihil uvin ahi. Hichun, neh le chah chungchang hihen lang, kivon ding dan hihen lang, thenthouna hinkho hihen lang, lhagao thuphon hihen lang, pengthah chungchang hihen lang, imalam jouse chu Pathen thu a kona ini kihil diu ahi tia Timothy lekhabua imu bang uvin chun, tunia hi avela phat masa a GMFDI lhagao thuphon tahsan thei ham, tahsan thei lou ham ti chungchang kana seina a, patep in, amun a chen lang ganodoh in, kivelhadoh uvin, twi lut uvin ti ho hi kamu in. Hia chu tunia hi avela hiche thu hung kisei hi apat apat achaichan ngai kit dingin kahin temin ahi. Tua isei ho jouseu chu khat khat a imin phah soh kei diu ahi. Ana pan pai leu hen, patep in ti hi comment a chun tamtah ahung kisei in. Ahile First John bung 4 chang 1na chu isim ahile, ngeite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un, ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin lhagao ho chu kholtoh un, patep jiuvin, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai ati. Hiche Bible chang a kona imudoh theiu chu, lhagao tapou tahsan hih uvin ti tengle, Pathen mina hung ho tapou chu tahsan hih uvin ti chu. Hiche hijeh chun tunia hi patep un natiu hi kipa um lheh jengin, Pathen cha khat hinan, hinge adih adihlou chu patep ding mong ahi. Ahile, ipi ti ipatep diu tam ti chu thudohna khat, lentah khat chu ahin, apatepna ding umsun a imu chu Pathen lekhabu in hitihin eina seipeh jouvin ahi. Isaiah bung 8na chang 20 chu sim leu hen, danthu le hettohsahna johdoh ding ahibouve, amahon hiche thu hi sei jongule, hichea chun khovah aumpoi ti chu. Hia chu phunsan ho, ailhim them ho, doi them ho doh ding ham? Min a Pathen joh chu adoh lou ding ham? Hijeh chun apatepna ding a ipiu chu, danthu le hettohsahna johdoh ding ahibouve ti. Sappao chu, consult God's instruction atin ahi. Consult God instruction and the testimony of warning. Hia chu God instruction. Pathen in eithumabou le eithuilou chu Bible hi ahipen ahi. Hia chu patepna hi Bible a patep ding ahi. Phat masa video a chun ini seitauvin, hinge patep uvin natin, akipatep in ahinla Bible a konin hiche hi pom thei le tahsan thei tah vang ahipoi ti chu ina phongdoh tauvin ahi. Ahile, anina a mite hon ana seipen kit chu ipi ham tile, amun a gacheuvin. Pathen cha dihtah kahi natiuva ahile, amun a gacheuvin lang, hiuvin, atin ahi. Ahile, ibola kiche lou ham? Kichat man ham? Ahipon ahi. Akiche louna jeh pipen tah chu, Jesu Christa kei le nang chonset hala hung thi a, thina kona hinna eipeu, athisan a eichodoh pau chun, hitobang themgao ni nunung ni le themgao lhem le Christa lhem tamtah hung sohdoh ding ahi. Amahon hichea hin aume, khucha aume atiu jongle, che hih uvin ati jeh ahi. Hia chu akiche louna jeh number one, Bible a konin akipatep in, san thei ahipoi, tahsan thei ahipoi ti kimudoh jeh a kiche lou ahi. Anina ibola kiche lou ham, ajeh chu Jesu Christa in eina mahilou ahitai. Hichea chu kiche lou ahi. Hiche chu khatvei simdoh leu hen. Ja jingsau, he jingsau jongle avel vel in sim mai u tave. Matthew bung 24na, chang 24 a pat in sim u tave. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh untin, melchihna loupi tahtah le kidang, mu kidang, mu kidang nahin vetsah dingu ahi. Ahithei le, lhanchomte tah jeng jong ahin lheplhah dingu ahi. Christa lhem ho le themgao lhem ho chun melchihna loupi tahtah ati chu. Mu kidang, mu kidang. Hicho chu ahin vetsah dingu ahi. Hicho chu ahin vetsah tengle mi tamtah chun, o, hiche hi atah hi mem tia ajui ding. Hia chu Pakai in achate chu, hitobang melchihna kidang, Christa lhem, themgao lhem ahung um teng ahile, ana che hih uvin. Chang 25 chu sim kit u tave. Veuvin, keiman kahil masa dem nahi tauve. Jesu Christa in eihil masa u ta chu. Chang 26. Hijeh chun mihon najah uva, ven, gamthip a aume atiuva ahile, chedoh hih un, ahilouleh ven, indan sunga aume atiu jongle, tahsan hih un, ti chu. Hia chu, akiche louna jeh pen ta chu, kipatep in Bible a kon tahsan thei ahi tapoi ti akiphotchen jeh a akiche lou ahi. Itahsan louna mun khat na chu, iche a ipi phachom ding ham? Anina, akiche louna jeh pen ta chu, Jesu Christa in hitobang thil hi ahung um tenga, mu kidang, bolmo kidang ahung kibol tenga ahile, ana che hih un, ati jeh a. Jesu Christa itahsan jeh a chu athu kipam a, hitobang dinmun hoa hi kiche lou ahi ti hi kahin seidoh nom kit ahi. Mi tamtah in ahin sei in comment a chun, mipite ho kalung aboi tauve. Koi jo pen kitahsan ding hitam, kive lhadoh uvin, ati jiuvin ahi. Lungboi louna dinga Pathen thu isei u ahin. Hichun sopi tunia, Bible a um ahi a le kei a hiding, Bible a umlou ahi a le vang kei a hilou ding ahi ti hi kahin phondoh ahi. Kive lha uvin, ati jiuvin. Ahile ipi ti kive lha ding ham tia, hiche GMFDI a gao thuphon ho ahilou ahile thusei ho chun, twi lutdoh uvin. Koi jo atah nahiuva, koi jo alhem nahiu ham ti hetchetna dingin, ati jiuvin ahi. Hiche kajah in chun, comment a kamu in chun, kalunga nasatah in ahung kilang. O, Christian ten hitoho pou a hi ikihil uva, tahset hiche ho pou a iphotchet diu hitam tin kadip adam mama jengin ahi. Ajeh chu twilut kiti hi twisa khi ti ding dan hitan tin. Kei sanga pi le pu, nu le pa te ho chun nahet them diu ahin, chapang cha jang kahi in. Hiche masang laiya chu Christian ihi masang u, Jesu Christa kei a dinga hung thi ahi tia Pathen dihtah in ihet masang uva practice chondan khat chu ahi. Doibom in ikikhai lai u chondan khat chu ahi in. Hiche hin kho khat a chun gucha aum tai, ahilouleh thil khat akisumo tai. Koi ham ti akiphondoh lou tenga le akigingmo teni chu. Hitia chu kei kamoi, nang nadih ti photchetna dinga hi vadunga che uva, twi a lut uva, amo penpen chu hung kilepdoh ahi. Hiche chu isei tauvin, masanga doibom in ikhai lai u, ichepiu khat chu ahin. Hiche twi kilut jong chu kimo lut dingin katahsan poi, phun asan teitei diu ahin. Phun chu ipi ti san uvin tem, khat le ni nasei jina a chun, vo twina te, twi to te, akiti ji, ti chu. Adang tamtah, kachang tamtah um nante. Ahile twina te, twi to te chu koi ahitan tem? Idoibom Pathen u, ini hou lai uva hiche Pathen chu hichu. Hia chu doibom Pathen ihou chu doibom chu, hilou, Satan ahi. Hia chu Satan te koma, kidon twilut ga kibol ji bouvin ahi. Hichun dipdam um kasa mama jengin ahi. Twilut hi kivetlhahna ding ahipon ahi. Hiche hi isei ma bang uvin, nidang laiya doibom hou laiya tahsan china lhungpin Christian ten hiche ibol lou diuva kadeisah khat pen chu ahi. Hichun tunia hiche nangai a le lungset tah a nachaichan le lunglut tah a ngai din kahin tem kit in ahi. Hichu twina te, twi to te tia phun asam tauvin. Achutia le Jesu Christa Pathen chu kipampaina khat ahung hitan. Exodus bung 20na chu ivet a ahile, kei tailou Pathen dang nahih uvin, chunga hihen lang, leiya hihen lang, twi lah a hijongle, ati nalaiyin, lim semthu ho, Pathen dangdang ho nahou lou diu ahi, ati nalaiyin ahi. Chule chang 3na chu ivet a ahile, nangman keima tailou Pathen dang nanei lou ding ahi, ati chu. Ahile twina te, twi to te chu i Pathen u ngap hitam, amaho koma ikiga, atah alhem igadoh diu chu ithei lou ding ahi, sopite ho. Jesu Christa tahsan, Christian, Pathen cha kahi tia uva le, hitobang ho hi tahsan photchetna iman lou diu, min abol aum kha jongle, adihpoi tia Bible ikom uva ipuihoi diu kanom in ahi. Hichun, twia kivetlhah ding kiti ho hi, masang laiya, doibom hou laiya, sakho khat chu ana hitan, Christian te bol ding lom ahipoi ti jong hi kaseidoh doh beh ahi. Chule hiche twi akilut tenga le phun kisan ding ahi ti hi tahsan um mama jengin, mi jong nahet jong nahet diuvin phun jong kisan ahi. Ahile hiche phun san kiti hi koite bol ham ti Bible chu ikihilna diu ahi jeh in Bible ana ve kit u tave. Bible ivet tenga le phun san kiti hi veleu hen. Ezekiel bung 21 chang 21na chu ana simdoh kit u tave. Ijeh inem itile Babylon lengpa chu Lam soma lambul a chun ading den tan, phunsan dingin agotai. Aman athalchang ho chu aloh loh in, teraphim doi chu asan in, avetsah tai, avetai ti dan ahi. Hia chu Babylon lengpa chu, Babylon te ho hi Pathen hou ham? Hilou ahi. Anop nop, Nisa Pathen, Marduk Pathen, tia hi Pathen tampi ana nei ho ahi. Hia chu phunsan kiti hi koite bol ham tia le Bible a jong chun Pathen houlou te, anop nop ma chonten phunsan ana bol jiuvin ahi. Hia chu eiho jong doibom in ikhai lai uva ibola phun in isan uva, hita chu twi a ini kivet lha jiu ham, mi ini thoi jiu ham, phun isan jiu ham? Hicho chu Pathen houlou in ihi lai jeh uva chu ini bol u ahi. Bible chu origin ahi. Pathen houlou te umchan ini tho u ahi. Pathen jong ini houlou jeh uva chu ahi. Isaiah bung 19 chang 3na chu ana sim kit u hite. Chuteng le Egypt mite lhagao asunga konin hung kibung lhan tin, keiman athilgon jouseu kasuhnoh peh ding. Amahon milim semthu ho le aihlim them ho adoh uva, doi them ho le phunsan them ho adoh dingu ahi, ti chu. Egypt te lhagao chu itobang ho ham? Aihlim them, phunsan them, chule doi them ti ho ahi. Amaho chun adoh diu ahi ti chu. Pathen thu ngailou a um a chu. Hia chu phunsan kiti hi Egypt te Pathen, Babylon te Pathen, Jehovah van le leiset sempa Pathen, Jesu Christa cross a houva hung thi ho ding ahipoi, amavang leiset Pathen dang dang nei ho ding ahi ti hi kicheh tah a chu imudoh thei khat u chu ahi. Chule aban khat ana ve kit leu hen, Second King bung 1na hi veu tave. Lengte nina bung 1na chang 1 a pat hi hin sim inge kati. Ahab thi nungin Moab gam miten jong Israel dounan gal ahin bol tauve. Ahazia kitipa hi Samaria khopia a indan chungnung kalbi laiya alhan, anat lo tai. Hijeh chun Ahazia kitipa hin sottol le mi asolin ajah uva, hitin asei tai, Cheuvin lang Ekron khomite ho adoi u Beelzebub kiti henga chun phun neigasanpeh tauvin. Hiche kanatna kona hi damdoh ding kahi hinam, damdoh lou ding kahim, tin asol tai, ti chu. Van le leiset sempa Pathen hou lah a leng khat ahi, Israel te leng khat ahi. Ama in a akibalhua, akhilha adammo phat in chun, Pathen dong talouvin Ekron khoa doi hou ho koma chun asote chu asolin, phun neigasanpeh tauvin ati chu. Kadam ding ham, kadam lou ding ham ti kahetna dingin asol tai. Ahile chang 3na hitia asol lai chun, Pathen in ajah nom ai, ajah nom lou ham na ve leu hen. Chang 3na chun, ahin hichea hin Pakai vantil chun Tisbe khoa mi Elijah jah a aseiyin, Kipatdoh loi inlang Samaria lengpa sottol le miho khu kimupin lang, chule ajah uva seipeh loi in, Israel te lah a Pathen umlou hel hitam? Nangho pi hi Ekron khomite doi hou Beelzebub henga phunsan dingin nacheu hi, ti aphoh in ati. Pakai vantil dihtah chu hitobang phun kisanna muna hi achate aphal lou hel ahi. Ahinla tua lhagao thuphona ijah jing u chu, kivelhao te kati lala nanom pouvin, twilut u tave, phunsan u tave tina ahi chu. Sopite ho, gelkhel pou tave. Ngailut jal a ikihilou ahin. Ahazia kiti Israel te lengpa jong ache laiyin vantil chun athemgao dihtah Elijah chu amangin, cheloi nang gaseipeh tan, Israel te lah a Pathen umlou hitam, ti lainat um kasa mama jengin ahi. Pathen lungchang atohkhah u chu, hitia phunsan dinga asol a chu, doi them ho, phunsan them ho koma agasol pa chu Pathen in ama ahi. Ahile, hichu Pathen in aphal poi ti ho hi imudoh tauvin ahi. Chang 16na chu sim kit leu hen ipi ti um tam tia le. Chujongle Elijah chun lengpa jah a aseiyin, Pakai in hitin asei e, ti chu Elijah in, Nangman Ekron khomite doi hou Beelzebub henga phunsan dia mi nahin sol jingpi chu Israel te lah a Pathen bei hel a hita a, hitobang doi kihou hi doh ding nati ham? Hiche nabol jeh a hi nangma nalupna jalkhun a kona nahung kumlhah kit lou hel ding, thouma nathi den teitei ding ahi, tin aseipeh tai. Aseipeh in chang 17na chu isim a le, hiche tobang chun ama jong athi tai, dada um lheh jeng. Pathen jahda abol jeh a hiche thikha hi, lengpa hi. Sopite ho, phaten ngaito u tave. Hia chu tunia twilut doh uvin, tin comment tamtah jong kamu in. Twilut kiti hi phunsan ding tina ahin. Hiche phunsan ding chu twi tote, twi nate koma san kit ding, thilha ho koma san ding. Hia chu Pathen in hitobang ho hi Bible phatna jong anom ahi, phunsan kiti. Ahinla anom poi. Alhacha, athemgao Elijah mongchan agaphohsah in ahi. Sopite ho, ngailutna o ahi hiche. Hichun tunin kiphukkhol phau te, lungboi pou tave. Hoiche chu tahsan ding ham, hoiche chu tahsan lou ding ham tin lungboi hih uvin. Bible a um chu tahsan jeng in sopi, hichu tahsan chate ihi lonau ahi. Bible a umlou, itahsan kha uva ahile, tahsan chate ihi lonau, ipi um ta ding ham. Hijeh chun, hiche aphatchetna pipen ahi, ti jong hi avel a kahin seidoh nom kit ahi. Chule, Deuteronomy lekhabu jong ivet ahile, Deuteronomy bung 18na chang 10 a pat a chu hin simlha kit inge kati o. Nalah uva chu kilhaina dinga achapa hihen achanu hijongle, meiya govam jing mi chu mi um theilou ding, doithua gao theina bola jong, themkah jong, ailhim thim jong, phunsan thim jong ati chu. Hia chu kilhaina, chate a kilhaina govam bol lou ding, doithu thim jong umlou ding, ailhim thim jong umlou ding, phunsan thim jong umlou ding ti chu. Pathen chate lah chu. Pathen in umlou ding ati lai a, i umsah got teitei u ham. Pathen lunghanna i seidoh kha diu hi kichat um tah khat chu ahi. Abana chun sim leu hen, chang 11na chun, bumthu thim jong, thilha gao chang mi jong, mitphil doi thim jong, chule thilha doi thim jong um theilou ding ahije, ti chu Pathen in aphal lou hi tabang ho hi. Sopite ho. Hijeh chun, hitobang ho chu um theilou ding, chang 12na chu isim a ahile, ijeh inem itile hitobang thilbol penpen mi chu Pakai dinga thet umtah ahin, hitobang thet umtah thil ho hi nabol jeh uva Pakai na Pathen in namasanga amaho hi adalmang ding ahi. Nangma Pakai na Pathen dinga mi kitahtah nahi teitei ding ahije ti chu. Hitobang bol ho hi a Pakai a dinga kitah lou ahi ti. Sopite ho. Christian hi kum 100 ihung hitauvin, ahinla hiche lai hin ive uvin ahile. Isum ham khat iman tenga, i-it van khat amun tenga le, khotlam ve them ho koma gakiche ji ta chu Pathen kinganse talou hi. Dam ding ngaicha iti teng uva le, hitobanga, doi le kao a kithoina ho in bol jiuvin ahi. Hichun hitobang ho hi Pathen in nalah uva um theilou ding ahi ti chu. Ibol lou ding Pakai. Sopite ho. Akang lha toh kibang di dan hi. Nidang lai akang nakilha ji. Ibola nakilha, thilha ho koma kilha hi chu. Sila ati ho via. An tamtah thusim jong keisa nahet mama diu ahi. Hichun phunsan thim, ailhim thim, ti ho hi, doi thim, ti ho hi. Thilha lhagao chang, ti ho hi, umlou ding ahi, tin Bible in chun eina hil uvin ahi. Hichun tunin Bible o najah a natahsan ding ham. Ahile Eve banga chu Pathen in asei pai louva, o dang pai o chu natahsan ding ham. Pathen vang chun achate lah a hitobang chonna hi ana deilou ahi. Hia chu tua ivet teng ahile eiho hin. Twilut u tuve, photchetna dingin kivel lhadoh uvin, nati jiuvin. Hiche chu Pathen mite bol ding ahipoi. Pathen chate seidoh dinga kampao a kilom jong ahipoi ti kaseidoh nom in ahi. Hichun tunin phaten kigel pha. Bible in phunsan chu adeilou ahin, phunsan malah, kihahsel kisan jong hi Bible a chun bol ding adeilou dan ana sei in ahi. Cheng hi khatvei ana simdoh kit u tuve. Matthew bung 5na chang 33 a pat hi hin sim leng. Chukit le jouvin kihahsel un. Nakihahselna chu Pakai henga molson tia malai mite jah a kiseisa chu naja tauve. Malai mite nge Old Testament khanga chu Pakai min pana ana kihahsel jiu ahi. Ahinla Jesu Christa hung ngai chalai ahin. Jouvin jong kihahsel tahiuvin. Malai a chun ana kisei ta jongle. Ahivangin chang 34na chun. Ahivangin keiman najah uva kasei ahi. Imachan kihahsel hih in. Van min panin kihahsel hih in. Pathen touna ahi jeh in. Chule lei min panin kihahsel hih in. Ijeh inem itile hichu akeng toh ngapna ahi. Abana chun. Jerusalem min panin kihahsel hih in. Ijeh inem itile hichu leng chungnung khopi ahi. Chang 36na. Naluchang panin kihahsel hih in, ijeh inem itile nangman nasamjang khat jengcha jong nakansah navomsah theipon ahi. Achaina chun, 37 na chun, ahin nasei chu ahile ahi, ahiloule ahilou hijeng hen. Hicheng kala chu agilouva kona bou ahitai ati chu. Twilut ding ti asei. Bible a twilut umsun chu baptisma ahi. Hiche chu Christa thi banga thia, atho banga thokit a tia, lhagao lama chu kasam nehna hidan hi tulai pao a. Hiche chu kibol hi. Ninge Christa nungjui ihiuve. Hia chu twilut tile baptisma chu ibol diu mong ahi. Ahinla mo le di kihetna, atahlhem kihetna dinga twilut ti ding. Twisakhi kitipa hi Pathen houlou ho chonchan ahi. Sei jong seipou tauvin, bol jong bolgu hih veuvin sopite ho. Hichun tunia lhagao thuphon in hitabanga chu ihil khah uva le hiche chu adihlou ahi jenge. Kasei kalval a jong tamtah nageldoh diu katahsan in, Pathen Lhagao Theng in kasei kalval a tamtah nageldoh sau hen lang, nahet them sau hen ti hi kataona ahi. Ajeh chu kasei them poi, pohnatna jal a Bible a imu sunsun u chu kahin sei ahi bouvin ahi. Tua Matthew lekhabu isimnauva chun, khat in ahi chu asei ahile ahi himai hen, ahilou asei a jong ahilou hitahen, atin Pakai Jesun eina vailhah uvin ahi. Hiche kalval a kideh teitei ho chu agilou lhagao ahitai ati ta chu. Hicheng kal a chu agilouva kona bou ahitai ti. Hichun tunin Bible ipom uva le, hinge ahin tin Bible a kon hilchen satsat u tauve. Hitia, khutiu tauve, khatiu tauve, ve tuia ti ho hi Pathen chate a ding ahipoi ti, avel avel a ngailutna jal a request kahin ngeh ahi. Sopite ho, bol ngai hilou ahi. Chule achaina lam jong hin mano tang katin, akija jing khat chu ipi hitam ti kit a le, Pathen cha dihtah nahi ahile gachen lang ganodoh in, ati chu. Comment tamtah. Sopite ho, akiche louna jeh point hi kasei tai. Pathen chapa dihtah nahi a, Lhagao Theng a kona dihtah nahi a le, gachen lang ganodoh in. Chutile nang thusei katahsan ding nahiuve, nahin ti jiuvin khat le ni. Hiche kangaito laiyin, Jesu Christa ni 40 le jan 40 an ngol in aumin. Hichea chun ahin chaiyin gamthip a lhep atimin aumtan, Matthew bung 4 na imu bang uvin chu. Ahile Satan chun ipi ahin seitam, Christa agilkel chu ahetan. Nangma Pathen chapa dihtah nahi ahile, hiche song hi changlhah kisosah inlang nen, atin ahi. Pathen chapa nahile bol in ati. Ama chu Pathen chapa ahin abol pon. Hitin akisun e ti joh in ana donbut in ahi. Mihem hi changlhah jenga hing ding ahipoi. Pathen kamsung soh, Pathen thu a jong hing ding ahi tin. Hiti hin akisun e tia Bible ana manchah a, Bible a ana kidintepi. Ahile anina a chun, hiche in chungsanga konin kichom lhah in. Pathen chapa nahi le Pathen in nang chu nakitoh kha ding deipon tin avantil ho ahin sol a nahin dop ding ahi ti chu. Adia dia kilang chu alhepna ho ahi. Ahinla, Pakai Jesu akichom lha pon asei chu. Hiti hin akisun e tia Bible mangcha Satan ana lethuh kit ahi. Achaina chun keima neihou ahile, neibohkhum ahile vannoi pumpi kapeh ding nahi. Houna ho hi kapeh ding nahi ati tan ahi. Pakai Jesu in abohkhum em? Pathen chapa ahi, akiphotchetna dinga Satan thusei chu aman a abohkhum em? Abohkhum pon ahi. Pakai na Pathen patep hih in tin jong akisun e atin adonbut in. Chuchun Satan chu apot mang tan ahi. Sopite ho. Hiti chun ahin lhem, ahin lhem kit in achaina a cross a ahung thi ding ni chan a, cross a kikhat beh chan in jong chun Satan in ahin lhem kit tan ahi. Mark bung 15 na jong chu mu thei ahin, Matthew bung 27 na jong chu namu thei u ahi. Mark bung 15 na chang 31 a pat chun hin susim leng, ipi seitam tia le chang 31 a chun. Chutobang ma chun, thempu pipi ho jong chun totnopnan abol un, danthu sun ho chutoh amaho akihou uvin. Midang ahuhhing jin ama akihuhhing theipoi. Kamu uva katahsan theina ding un, ati chu. Jesu Christa laitah cross a kikhat beh. Nang le kei chonset pua, nang le kei chonset thi khel a athi ding laitah cross a thohgim laitah chun. Rome sepai ho chun, nangma mi nahuhhing thei in, nang nakihuhhing theipoi, hung kumlhan ati lai un. Thempu ho jong chun apan uvin, hitobang chun asei kit uve ti chu. Kamu uva katahsan theina ding un Israel te lengpa Christa chu tutah hin thingpel chunga konin hung kumlha temhen, atiuvin ahi. Hijeh chun thempu pipi ho le Rome sepai ho chu Satan pan alungsung u atilso jong hitan tin. Nangma Pathen chapa Israel te lengpa chu nahiuva, nahi ahile, katahsan theina ding uvin, hilai konin chun hung kumlhan atiuvin, Jesu Christa dinga anat ding dan dan chu. Hijeh chun Jesu Christa in, henge natahsan ding u ahi phot le tin ahung kumlha deh pon ahi. Thipbeh chan um tan ahi. Hichun tunin chin nang ganodoh in. Tutile katahsan ding nahi ti ho ahi. Thil kidang, bolmo kidang jeh a Pathen tahsan a, bolmo kidang bol theilou jeh a Pathen tahsan lou ding tina ahipoi, sopite ho. Pathen thu chu ahina bang tah a tahsan jing ding ahi. Hiche chu tahsan chate hilona ahi. Hiche tobang chat a Satan in Jesu Christa nalhep banga, nangma Pathen chapa le Israel lengte nahi, kahet thei uva, katahsan uva, kamu uva, katahsan theina la kon hung kichom lhan atin. Satan mi lhepna ahin chu ahi. Hijeh chun tunia gachin lang ganodoh in. Chutile katahsan ding nahiuve ti ho ahi. Christa Satan in alhep banga lhepna ahi bouvin ahi, sopite ho. Hiche lhepna chu tuchan a chepi jing ahi. Hichun tunia hiche viewers ho jouse, Pathen chate, tahsan chate kangehna nom chu, tahsan chate ihinau hi Bible a um thu hi itahsan diu ahi. Jesu Christa kamchang itahsan diu ahi. Khat in bolmo kidang abol thei jeh a tahsan a, khat in abol theilou jeh a ama chu tahsan lal ding tina ahipoi. Pathen thu hi thutah ahin, Pathen thu hi keima chule hinna lampi thutah atin Jesu Christan ana sei in ahi. Hichu hiche hinna ahin, thutah ahin, chule lampi jong chu ahi. Bible kalval a hi tahsan ding imacha umpoi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hichun tunin Bible tahsan Christian nahi a, Jesu tahsan Christian nahi a le, lungset tah in Bible bou domsang in, Pathen thu bou domsang in, nalungsunga kichin jing in lang, hinpi in lang, jui jing in tin, Pakai min in kahin temin ahi. Apat apat achaichan hin ve ho jouse nabonchauvin Pathen in ajat jan phatthei naboh tauhen.